Papua! Merdeka! Papua! Merdeka! Oke, terima kasih. Sebelum saya lanjut, mungkin tadi kitorang sudah kumpul persembahan. Itu hak Tuhan, jadi kita serahkan kepada kedua hamba Tuhan yang tadi memimpin kitorang dalam ibadah. Jadi Tuhan punya hak, jangan kita tahan-tahan, kita kasih. Selanjutnya nanti Tuhan yang kerja untuk kitorang. Tuhan punya hak, kitorang kasih. Kami undang kedua hamba Tuhan tadi untuk ke depan. Bapak, tadi kami sudah derma dan itu hak Tuhan, hanya bisa diterima oleh hamba-hamba Tuhan. Kami tidak mau terima, jadi kami tidak mau pegang. Jadi kami serahkan ke tangan hamba Tuhan, baru nanti terserah hamba Tuhan mau. Ya, yang penting kami serahkan ke hamba Tuhan, baru terserah hamba Tuhan. Sebab itu Tuhan punya hak, jadi jangan kami ambil, kami serahkan dulu. Ini dan kembali saya beliau. Kembali untuk pakai beli minuman. Ini untuk pakai beli minuman. Untuk kita minum, kita untuk negeri kita. Itu ada gembala-gembala yang, ini kita bicara kenyataan saja. Tapi ada gembala yang setia itu, dia bilang, "Sebelum bunuh domba, bunuh saya ke muka." Dan dia di dalam mimbar gereja, dia berdoa untuk TPN OPM di hutan. Karena TPN OPM juga adalah domba-domba gembalaan dia. Jadi kalau hamba Tuhan atau pendeta yang takut berdoa di mimbar untuk TPN OPM, hanya berdoa untuk Republik Indonesia dan aparatnya, itu perlu dipertanyakan status gembalanya. Memang gembala itu tidak membedakan. Tuhan bilang, "Gembalakan domba-dombaku." Jadi domba-domba ini ada yang nakal, ada yang tidak. Nah, nakal ini juga kita lihat, nakal dari kacamata mana. Kalau kacamata Indonesia mungkin kitorang ini domba nakal. Tapi kalau kacamata orang Papua, ini yang betul menurut kami orang Papua. Tapi kalau kacamata Tuhan, ini semua anak-anakku. Jadi anak yang jahat ada, yang mengingini harta orang lain ada. Tapi anak yang menderita karena hartanya dirampas juga ada. Jadi itu, ini sekedar saja. Baik, teman-teman semua, saya perlu sampaikan juga. Jadi, perjuangan kitorang hari ini juga sedang dipantau. Kami sudah informasikan ke teman-teman yang di Jawa. Jadi supaya teman-teman tahu semua, kitorang di sini berteriak merdeka. Tapi di Jawa ada orang rambut lurus, orang Jawa asli. Dia juga peduli terhadap kitorang. Jadi di sana dia juga akan berteriak tentang Papua merdeka. Nah, yang mereka ini kalau satu saat Indonesia mau kejar dorang bunuh, sobat, ko datang. Barang apa jadi? Begitu. Jadi supaya kitorang begini, ini maksud saya kita buka wawasan, jangan kita selalu berpikir bahwa Papua merdeka hanya kitorang yang ada di sini atau rambut keriting, kulit hitam. Tapi kitorang mulai buka pikiran bahwa yang berjuang untuk Papua merdeka juga ada orang rambut lurus, orang Manado asli atau Jawa asli. Tapi dia lihat, dia punya hati nurani, dia lihat ini tidak adil, ini tidak benar. Sehingga dia juga berteriak itu tidak benar. Kasih hak orang Papua punya, dia bawa sudah. Itu dia punya hak. Ada. Itu ada. Jadi waktu kitorang ditahan, mereka juga telepon ke Polres atau ke gubernur, "Eh, itu kenapa ditahan?" Nah, mereka ikut menekan. Atau mereka kirim berita ke dunia. Jadi mari kita berjuang Papua merdeka untuk kitorang yang ada supaya kitorang semua sejahtera. Sebab selama ini terjadi penipuan. Kekayaan tanah Papua dirampas, dibawa, baru diatur di Jawa. Kemarin kitong demo 98 tuntut merdeka, dong takut, jadi dong bilang, "Yo, kitong kasih sedikit kamu makan di situ." Yang sedikit ini lagi, teman-teman yang jadi pejabat ini, orang lagi yang makan lebih banyak, baru orang lupa kitorang. Ini kenyataan. Ya, ini orang kulit hitam, rambut keriting, tapi dia pung hati lebih Indonesia. Lebih Indonesia. Ya. Itu gubernur itu. Jadi, kalau berteriak kulit hitam, rambut keriting, kita pikir-pikir lagi. Begitu maksud saya. Supaya kitorang punya dukungan yang cukup besar. Saya kasih contoh begini, kita lihat negara Brasil. Waktu dong main bola, apa semua kulit hitam? atau semua kulit putih? Putih ko pindah ke Amerika. Tidak, kita semua orang Brasil. Kitorang sama-sama orang Brasil. Kitorang juga mulai berpikir untuk, mari kitorang ini semua orang-orang Papua. Yang penting ko rambut lurus ka, ko berteriak juga tentang Papua Merdeka. Ko mari ikut kitorang gabung. Oke, kalau ko takut, yang penting kitong bikin, ko bikin berita besar-besar di koran ka, ko kampanye keluar ka, begitu. Sebab begini, dunia sekarang lihat, kalau kitong hanya berpikir ras, kadang-kadang dong tidak dukung. Sebab dong takut jangan sampai terjadi pembunuhan. Contoh di Afrika, negara merdeka tapi suku satu bunuh suku satu, suku lain bunuh suku yang lain. Nah, ini kitong di Papua tidak mau. Kitorang ini 250 suku, khusus orang Papua 250 suku. Jadi kitorang merdeka bukan untuk kitong baku bunuh. Nanti bilang, seperti sekarang, suku satu naik jadi pemimpin, terus dia punya suku semua jadi pejabat. Itu kenyataan toh. Yang begini tidak boleh. Yang begini tidak boleh. Itu tidak baik. Itu tidak baik. Tidak dipakai nanti. Maaf, jangan bilang Sorong, sebab ada orang Sorong juga. Orang Sorong juga ingin Papua merdeka. Itu hanya oknum-oknum saja, dong pu kepentingan saja. Jadi sa naik terus sa pu bapa ade, sa pu anak mantu, semua sa tarik semua jadi pejabat. Nah, ini kelakuan tidak baik. Jadi supaya Papua merdeka, jangan presiden orang Biak tuh, semua menteri Biak semua. Ini masalah yang tidak baik. Jadi satu naik, tapi ko lihat. Oh iyo, Wamena satu kemari, duduk sini. Oh iyo, Paniai. Oh Serui. Oh Ayamaru. Siapa? Mari kita duduk sama-sama, kita ngatur sama-sama. Supaya negara Papua sejahtera. Jadi kan kitorang sekarang ini kitorang belajar dari pengalaman Indonesia. Jauh di depan mata. Bangsa Papua, nanti kitong kasih otsus kamu sejahtera. Saya ke Jakarta, saya tanya dorang, "Bapak, selama ini yang jadi presiden paling banyak siapa?" Orang Jawa. Menteri paling banyak siapa? Orang Jawa. Baru yang minta-minta di jalan tuh siapa? Orang Jawa. Yang di depan mata saja ko tidak bisa tolong, baru ko janji otsus yang untuk sejahtera sama orang yang jauh-jauh di sana. Itu omong kosong. Itu tipu besar, tipu. Yang di depan mata ko bisa tolong dia, kasih makan, kasih pakaian, kasih rumah, sejahtera, baru ko janji sama yang jauh-jauh, itu kita bisa percaya? Jadi saudara-saudara, otsus tuh omong kosong besar. Jangan percaya. Pemekaran apa semua, tipu. Yang betul tuh Papua merdeka. Baru kitorang atur. Jadi yang betul tuh Papua merdeka. Jadi ke depan yang saya bayangkan, nanti Papua itu bukan suku Biak saja, Ayamaru saja atau siapa. Orang bangsa Papua itu, oh, ada rambut lurus, ada rambut keriting, ada Makassar, tapi dia orang Papua. Ada orang Manado, tapi dia orang Papua. Ada orang Jawa, orang Papua. Nah, nanti kalau besok lusa dia jadi warga negara Papua, tapi dia jadi mata-mata untuk Indonesia. Sobat, minta maaf, ini ko pu pecat. Warga negara Papua, kita pecat. Ini tiket ko pulang sudah. Ko mau ikut Indonesia, ko ikut pulang sana sudah. Jadi besok kita ke depan tuh, kitorang bangsa Papua terdiri berbagai macam suku bangsa. Mungkin ada Amerika juga datang, "Ah, saya senang kerja di Papua, saya mau jadi warga negara Papua." Mari sobat, ko kerja, yang penting ko sungguh-sungguh. Kalau ko jadi mata-mata, ko jual informasi sama Amerika, ko pulang ke Amerika sana. Wow. Kenapa? Yang punya tambang Freeport itu siapa? Amerika tuh. Amerika tiap hari dia lihat Indonesia bunuh orang Amungme Komora di depan mata. Kenapa dia tidak berteriak HAM? Kenapa dia tidak berteriak HAM? Baru dia lihat Saddam Hussein yang jauh-jauh, dia ribut sama di sana. Amerika juga penipu besar. Dia lihat Soeharto bunuh kitorang, dia diam saja. Karena dia lihat Soeharto bikin, tapi dia punya tambang.